La naturaleza es capaz de crear cosas tan increíbles que, si no existieran de verdad, parecerían pura ciencia ficción. Desde animales que pueden vivir para siempre hasta paisajes que desafían toda lógica, nuestro planeta está lleno de misterios naturales que la mayoría de las personas desconoce. Hoy te voy a mostrar datos curiosos sobre la naturaleza que te harán darte cuenta de lo poco que realmente sabemos del mundo que nos rodea. Quédate hasta el final, porque algunas de estas curiosidades parecen imposibles. Pero son reales. Empecemos con algo que parece sacado de una película: existen animales que pueden regenerar partes completas de su cuerpo. Las salamandras, por ejemplo, pueden volver a crecer extremidades enteras, incluyendo huesos, músculos y nervios. Incluso algunos animales marinos pueden regenerar órganos internos sin ningún problema. La ciencia todavía no entiende completamente cómo lo hacen. Ahora algo aún más impresionante: existe una especie considerada prácticamente inmortal. Se trata de una medusa conocida como Turritopsis dorni. Cuando se enfrenta a condiciones adversas, esta medusa puede revertir su proceso de envejecimiento y volver a su estado juvenil, repitiendo el ciclo una y otra vez. En teoría, puede vivir para siempre. Sigamos con plantas, porque el mundo vegetal es mucho más sorprendente de lo que parece. ¿Sabías que existen plantas carnívoras que se mueven? La Venus atrapamoscas puede cerrar sus hojas en menos de un segundo cuando detecta una presa. Pero lo más curioso es que no se cierra por error, necesita varios estímulos para asegurarse de que realmente hay algo vivo atrapado. Hablando de árboles, aquí va un dato impresionante: los árboles se comunican entre sí a través de redes subterráneas de hongos, conocidas como el Internet del bosque. Los árboles pueden enviarse nutrientes, advertencias y señales de peligro. Si un árbol es atacado por insectos, puede alertar a otros para que se protejan. Ahora vamos con el océano, uno de los lugares más misteriosos del planeta. Más del 80% del océano sigue sin explorarse. Sabemos más sobre la superficie de la Luna que sobre las profundidades marinas. En las zonas más profundas del océano viven criaturas que parecen alienígenas, con cuerpos transparentes, luces propias y formas imposibles. De hecho, algunos animales marinos producen su propia luz. Este fenómeno se llama bioluminiscencia. Se utiliza para comunicarse, atraer presas o confundir depredadores. En algunas playas del mundo, el agua brilla por la noche cuando se mueve, creando un espectáculo completamente mágico. Siguiendo con récords naturales, el organismo vivo más grande del planeta no es una ballena ni un árbol gigante. Es un hongo. En Estados Unidos existe un hongo subterráneo que ocupa varios kilómetros cuadrados y tiene miles de años de antigüedad. Todo ese enorme organismo es, técnicamente, un solo ser vivo. Ahora un dato curioso sobre el clima: existen lugares donde puede llover peces. En algunas regiones del mundo se han registrado lluvias en las que pequeños peces caen del cielo. Esto ocurre cuando tornados de agua succionan animales de ríos o lagos y los transportan por el aire antes de soltarlos. Hablando de fenómenos extraños, la naturaleza también produce sonidos inquietantes. En algunos desiertos y montañas existen dunas que cantan cuando la arena se mueve, produciendo un sonido profundo y misterioso. Durante siglos, estas dunas fueron consideradas lugares malditos. Ahora pasemos a algo extremo: hay organismos capaces de sobrevivir en condiciones imposibles. Los tardígrados, también conocidos como osos de agua, pueden sobrevivir al vacío del espacio, a temperaturas extremas, a radiación intensa y a años sin agua. Son prácticamente indestructibles. Sigamos con animales sorprendentes: algunos pájaros pueden dormir mientras vuelan. Literalmente, una parte de su cerebro descansa mientras la otra sigue activa, permitiéndoles volar durante días sin detenerse. Este tipo de adaptación demuestra hasta qué punto la naturaleza es eficiente. Extrañas. Ahora algo que cambia completamente nuestra percepción del tiempo: existen árboles que llevan vivos más de 5000 años. Algunos de ellos ya eran antiguos cuando se construyeron las pirámides de Egipto. Estos árboles han sobrevivido a guerras, imperios y cambios climáticos extremos.
Hablando de tiempo, los glaciares también guardan secretos increíbles. En su interior hay burbujas de aire atrapadas hace miles de años. Al analizarlas, los científicos pueden saber cómo era la atmósfera del pasado y cómo ha cambiado el clima del planeta. Ahora una curiosidad geográfica fascinante: la Tierra no es una esfera perfecta. Está ligeramente achatada en los polos y ensanchada en el ecuador. Además, la gravedad no es igual en todos los puntos del planeta. En algunos lugares pesarías un poco menos que en otros. Sigamos con volcanes, porque la naturaleza también es increíblemente poderosa. Existen volcanes que no expulsan lava, sino barro. Estos volcanes de lodo pueden cubrir grandes extensiones de terreno y cambiar completamente el paisaje en cuestión de horas. Ahora algo que parece imposible: hay lagos que pueden matar en segundos. Algunos lagos volcánicos liberan gases tóxicos sin previo aviso. En el pasado, estos gases han asfixiado a miles de personas y animales que vivían cerca, sin que nadie entendiera qué estaba ocurriendo. Hablando de colores imposibles, la naturaleza también pinta paisajes increíbles. Existen montañas de colores, ríos rojos, lagos rosas y playas negras. Estos colores no son efectos visuales, sino el resultado de minerales, bacterias y condiciones químicas muy específicas. Ahora una curiosidad sobre los animales que te hará replantearte su inteligencia: los cuervos pueden reconocer rostros humanos y recordar quién los trató bien o mal. Incluso pueden avisar a otros cuervos sobre personas peligrosas. Su nivel de inteligencia es comparable al de algunos primates. Sigamos con algo impresionante: algunas ballenas cantan canciones que pueden viajar cientos de kilómetros bajo el agua. Estas canciones pueden durar horas y cambiar con el tiempo, como si fueran composiciones musicales en constante evolución. Ahora algo que parece sacado de un documental extremo: existen hormigas que cultivan hongos, otras que crían pulgones como si fueran ganado y algunas que forman puentes con sus propios cuerpos para ayudar al resto de la colonia. Todo esto sin un líder central. Hablando de cooperación, los lobos tienen estructuras sociales muy complejas. Cazan en equipo, cuidan a los miembros heridos del grupo y se comunican mediante sonidos, gestos y miradas. La idea de que son animales salvajes sin control está muy lejos de la realidad. Ahora pasemos al cielo, porque la naturaleza también se manifiesta ahí arriba. Las auroras boreales y australes son causadas por partículas solares chocando con la atmósfera terrestre. El resultado es uno de los espectáculos naturales más impresionantes del planeta. Sigamos con algo inquietante: la naturaleza también puede borrar civilizaciones enteras. Terremotos, tsunamis, erupciones volcánicas y cambios climáticos han provocado la desaparición de culturas completas a lo largo de la historia. El planeta cambia constantemente, aunque no siempre lo notemos. Ahora una curiosidad que pocos conocen: la Tierra tiene un latido. Cada 26 segundos se registra un pequeño pulso sísmico que los científicos aún no entienden completamente. No es peligroso, pero sigue siendo un misterio sin resolver. Para cerrar con algo realmente impactante: la naturaleza no necesita al ser humano para sobrevivir, pero el ser humano sí necesita a la naturaleza. Cuando los humanos desaparecen de un lugar, la vida silvestre vuelve rápidamente, reclamando su espacio con una velocidad sorprendente. La naturaleza es poderosa, inteligente, hermosa y aterradora al mismo tiempo. Cuanto más la estudiamos, más nos damos cuenta de que apenas entendemos una pequeña parte de ella. Y quizá eso sea lo que la hace tan fascinante: siempre guarda un secreto más esperando a ser descubierto. Y por último, no te olvides de suscribirte al canal, dejar tu like y activar la campanita para no perderte más videos llenos de curiosidades, datos increíbles y secretos sorprendentes sobre la naturaleza y el mundo que nos rodea. Nos vemos en el próximo vídeo.